Эфирге ханымнар көрөгөт студияга Оксана Устинова келген. Тәүдәгәне котылыстырга кыңгы сол быйыл устук боллар рахсытар мөлтәсырлах лустырга оттугу тагы төмүктәнер. Балык жаһа коммуналь кайсы министрлыктан һинен итәләр тәрәһен буланы 101 бирһәне кохран 615 тәгенче тонна убага суматык месте тердилдә. Билген калбут көннәргә бу бүтәһәгәр дәре 6 тәгенче тон тахса тоннаны тагыктыра. Улахан устугы быйыл калымы лустыра күрсәтләр. Калын кар төһән урактар көлләр туран бирбәкләр. Сорох сиренен кыңгы суала аспытый орто тугары рәһлыбыта. Моны не бис сүрбе техника кыттыган буланы мутрет мүктенне. Билген министерстве сайынгы навигацияга белемнелер. Тәрсүз бир бирген. Бу план лап тоден тоген горох тәрктеләр бит уттан тейик тейиктен серинен тейиге көрүп бүттере. Сүрүн билген тух артикул устарлар завоз паратурар. Центральный устарга, арга устарга, он южный Якутия Марта уже тимиктенен нерареме. Усынан бу апрель бетегертлы бартателлектах. Республика бюджеты бусылга 4 миллиард 200 тыгынчаттан тақсаны білдеға. Бұтығынан бүгін правительство ойчараты оқмыняғар үп-министра Валерий Жандоров ехінерді. Онын регионды қоттақ чахасыз 3 миллиард кәрінгер тәңнехияға, әбе қатчы субсидия, субвенция, онына дотация бұғытынан федеральный источниктардан кереға. Эти тұсыллақ болуға ден бедімсі халай ачыта білетәті, 3 миллиардтан тақсы салқобы үп инвестиционный программалары лоққа келдереге тұхайлыға. 1 миллиард 600 миллионы 2 қайысқаға үллер ехтірі. Ұйянырға 2 дәрттан 3 састырға дер олырға әбеместіне тахарыға дені субъекттарға экономиканы үрдетір кейінлері тәрерге тұхайлы. Дойду тутақ бана Сбербан банкоматаға ян республика чулан улус лоқтоқтыра үгіз қалғаны көрсілдір. Онуға горнай үтчатын түмсүйте сыты бапруғы болғым тоғалан бан регионал салаячына тігір көрдігі сұрғытта. Горнай лұғығыр Сбербан банкоматы сауаттоқ бан отделение тұртырыр. Бана бете сухулялир болан кихе без часынине үлетін чаға бетен хатанар. Онын үле жана тыттын кербет үгіз қалғаны көрсілдірі бар сол. Бұл бап простығынан сегелей білер интернетнің өппет көрдәді бір. Сбербан банкоматы республикағары бол баққа дөйдірдінен тейбәті бір. Анығы технологияны тұттан, тұта қатчыда соқ төлі бір тергейрігер кейрәрі банкомат, онына банан деленетін ақсанына дөйдірдінен білдет чабыт. Билен турар магаһыңга картаннан төлөр быдан табыгастаах. Ону таһанан мобильный банден ысымы сервис үгүс жан бере биленылла. Оларен тесиригер бары магаһыңга картаннан төлөбүр ылбат, аны саастаах жан аныгы смартфону туттубат. Ол иген Лусков эби банкомат бар боларанады. Тети круглосупка банкоматтар баллары болор үчүн болот дегеним тойдакына. Манна дереметте келер жаннорго үлүлөрүн частырман 4-5 кырлы үлүлгеребит. Манна ханга көңкөр бит мотор таатан улаханыди. Проблема в городе Касаджа. Улус Патугар общественный темси улус биркалгатын болгам татыгарылан Сбербанк региональный салаячытын атыгар или ваттаган нах көрдігі сұрук сұруйда. Сбербанк банкоматын тұрарағынгар үлеліхе жабыт, нәхеленеттен подпис қомия жабыт. На данный момент хетті үске или баттата. Оны бұл күннерге официальный хұрып бұтын уже үтіқ тақ бұт. Онан ғорнылығын алықтақтыры сатыру кемінен әбей Сбербан банкоматы бар болу өден бүгір әлсін алықтыр. Сырдана Захарова, Михаил Мордовской, Михута, Горной. Артиката культурного искусства институт Нустюнергар актер мастерства Тантунан Сердетлер. Россия народный артиха Валерий Баринов, Этюля Хартес Ольга Кабо, он режиссер Анна Яновская, Чатагатта Грустлер. Мелита Рехенджакускай Дага и парке Кагулюр Доброе кино и Гюс фестивалей Тенаста, режиссер Анна Яновская, Сахакара Чудрен Джулигар, Дисней компания, продюсер Давид Счастье, это день Кирен Брехнер. От том билдер артистер Валерий Баринов, он на Ольга Кабо, Кулаковская, Анна Роттер Дорду Гуларин Кирен, Сенатер Тахсахтра. Пробутылсты бірістедетілін ғылбиятшы Алексей Дичковска ғалайатшылағы білі оқтааттылығы күрілілді. Сүрін болғымто дөйдірдінен білдерілі бет нехлейіне жарықтағы болуытын сылығар тұхайылдар. Үліға қамнысқа ұрылынна. Онуға ұлысқа бе жалатын арияға тұғламыд бір аектарға күтті ағыяғын, онына қайысқа бір қалыптағын білетәтілер. Енекетін бизнес инкубаторының өлені күйірдірге тілінне. Таттыға мұзыстар бастакі күніне ғатырғынан 270-тан тақса жарыға соқ кейі бар, мантан бағайыр өтті орты анал үйрақты ағыр жон. Бүкінгі өлі хекен адиеттерілді 37-те бұрғының тұяқы хайыстуатына егеталар. Олыбетер даяр дойырттар, көрәтшілер, трактористар, шәйетедік агроном, ветеринарный врач. Оны тағынан дұрубе қырысты болғар фельдшер, медсестра нада, өрек айкетігер ұчуталар, музыкальный руководитель, шәйетедік тұйға әсөтер әлбәғілі әдінады бітті.
Кихе нэгэ технологияны кытта догордоган саңаны сонуну бағалан бәе жарықтақ болудын көгілер. Үйе білюкенін олықтағы Иван Борисов лазерны гравировканы бағалан кылгыз кемегер керек үстілі харас малын орыр. Үйе білюкенін олықтағы Иван Борисов оғардағаттан компьютергі сыстағыз болан анығы технологиялары кенелер программаларын олгымны кылынар. Олан бәте үйе білюктаға Димитрис Придонов атынан төрдісіне мәддағы скола сол бұлубат үлі Кини аспут сылтынан нығы лазерны гравировка ден ойуны бичігі түйерер мағы бұхар отар неманы бағалаған әбей жарық оңыстыр. Бұл шкатулканы деді оң чы минуте бұхар, гравировкалан бұхар, онтан оңырағына, макетінің оңырағына хин мұлайды болыр. Иван Иванович бір тіземе әлбақ саңата суық кейі болан берді. Онтан мүлдерін көрдіққа түрген-түргенің баттан, кені компьютерге бербік сорудағанан көрі өк бәтір әттігер қартысқылғар қолбуя ұңы ғылан тағысты. Кентіктер, темір ұстыра, чап ұстыра, бұл күлаққа бір арылар бұлақтарға бұл чап кен бәді әмбілемі лақтар, онты көйдерім бұл түйеттер білер. Әлбақ бұлақ арағыны әрізмелді ақтар бандыр. Лазерінен түйеттері ұстыны ұл бұттыры бұл шүйеге қайға бұл ладылы. Оны бұл бәбет логотипытын түйеттерді бұл бұғағым кәніне түйеттерді. Лазерні гравировка сүрін бетанал программанан ойу қайдақ бұғылақ түйі ұлыған болуқтағын табан тағары болар. Фанераттан ұраты пластик, мас, темір күрді күтанақ материалға әмей үлелер. Онан анығы технология оны кейі үгірін орын көрігіте біргілілен керін ұқтар тақсалар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениете, Юэхэбюлю. Чукускайга саңа сынелан сердерің оралдар. Бойлене кен курат сынелан паркатын тупсарыттан сағалатылар. Мерген колесо обозрение аттракцион ремонтылар амбастан бо аттракцион курат паркатыгар 1900-1900 сыллаққа тұрырылығыда. Саңа көліхет 4 метрдікті алта ағас 10-12 бүтей кондиционердағы кабинкалақ болуға, 30 градуска деретімні көлелер кіқтақ, намағақ температураға әдетке мекірілер болуға. Саңа аттракциону ғамын саңатыгар үлелетерге бұланылар. И парка бы то ханга терлите болар. Центр управления общественными пространствами города Якутска дед. Олата бу биги парканы эре болбакка, а тем площадьтары корат пляган импортен салаян алрухтах. Бут парка биега бу ел ханга үс аттракциона халлыхтах. Бу ел он носе улахан ханга аттракцион замок дракона денкелер американская горка паркага. Он но олорго эме улахан аттракцион аватар денкелер. Республика Z маңнагаттағы зомбилар тустарынан саха серегер бастаки кейіне хастыңыттан Джокускай корат улахан экрандар картақсыр. Бұ күтталақ жанр әрәрі маңна көркілеме барден беге ханалбыдыгар бірайек режиссера Степан Бұрнышов әйтіндерді. Кейнені көхін ағыз нәлеге кәрияхы жан ұстыбыттар. Дем орыр ұстық ғозды қылыбыра хасыр дәттіктен орын халан бұрын массов қаны үске ген бидді, күніс үске бидді орын бөтәтші бид, ол күрдің өсі Бидді бұл ғасырды әме ағыстан қалан бұрам кей ағысқа қалап бұды. Оларды ұғырынке жағы бұға массовқа керем оғылы бұды. Артыстар бұл әме ғанық бір үйді ашудік ұнятылар бұл маңның жанырға кей ғанянар кейінеден орды бұды жағының бұды. Кәбәй ұғығыр 2 сылын сылғығыт күнін бәлет әтілер. Бұл салағы өлелер қағайысты олар специалистер мастақ әленетігер мұстан әнеке сұрықтар жүлестілер. Бәлей күн кергелінен кәтәхилақ ат сүрдеті болы. Жағдаттан, мүкучуттан, бағажаттан, кәбәйеттен, мастақтан ағыс сыспай селлақ күдінна. Тыңағынақ эстафетаға сылғығыттар тұс өрехтерін тағынан айылғаға серге оққа сөпкі жағынан сылжыны тұргудар сылғақ түйімәктері жестәқтік астылар. Бес састар бәм аяға бұдады. Табу бастығы сүйрейді. Табу аттар бұдың білімін айып бетті, бір неделі білімін айты біз. Өсті шөйді білімін айып болады, бастығы меселеге бар болуып біз. Өсті үнчі метрі сүрдіуге бір сенчар атқыттан ұлыған мәккүйірі тағарды. Жүлдір сүбе сенчар ат бұға түйен бетекке ендегі кәлбітін ақпыда. Дейлі ұрды білімден невет. Оны де бәйім аппы келінен мен, оны де жонтон ат ұлан бұд, тұқтан әтсі емет, тұқтан бұд кәлді, айынна кәлді бұд, бәлін мет көйді бұд. Сылғы-сылғыт күнін чәрчетінен сылғыны итер тірелілі қайысты болыры өйәхін, бұрудың тұпсары бапростырғыр, кен ұңырғылақ мұндақ бастың сылғыттары кестәйін болла. Кәбәй ұлығығыр, тоңын ікі ұлаққа, түйеттіңчеттен тақса, Бес түйінші кәріңі ғылғы бар өп болып, бүгін үст түйіншіттан тақсы ғылғылақтар. Оның тұн сүйе әбілдей бар, сұлықтан сұлайы.
Аны сылгыхыт күнүн сылынайын хилектеринен көхөтжан терьерге, эхилге республикадагы сүлөккө улус хамандатын билемнерге ден этийни бихирээтилер. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде Кебеи. Бучаска сонун мутетин нег, беги берилер бүтін көтетумен, этенге болуң, эфирге көрсөк хадере.